Croeso cynnes iawn i chi gyd i sesiwn Plaid Cymru, hapell rhithiol y cymdeithasau yn yr Eisteddfod AmGen. Yma ry'n ninnau i fod, merched mewn gwleidyddiaeth, dyna di teitl yr sesiwn drafod yma ymhlith aelodau Plaid Cymru, o Senedd Cymru, ni sydd yn ferched o'r blaid yn y Senedd. Mi Siân Gwenllian ydw i, aelod o'r Senedd dros Arfon. Dwi'n mynd i drio rhyw gadeirio anffurfiol iawn efo fy nghyfeillion yn fan hyn, ond yn gobeithio bydd y sgwrs yn llifo'n naturiol. Efo mi mae Elin Jones, Delys Jewel a Sioned Williams. Yn anffodus mae'r bumed ferch o Blaid Cymru sydd yn Senedd Cymru, sef Heledd Fychan, methu bod efo ni heno yma. Jyst rhyw air byr iawn amdana fi, a wedyn ai ofyn i chi jyst ffôn amdano chi'ch hunan hefyd y dair arall. Fel dwi'n deud, aelod o'r Senedd dros Arfon, yn fraint i fod yn aelod o'r Senedd dros yr ardal lle ges i fy magu. Ges i'n ethol yn 2016 ac wedi bod yn gynghorydd sir cyn hynny ac yn gynghorydd cymuned ac yn ymgyrchydd yn y gymuned ac yn ymgyrchydd iaith hefyd nôl yn y cyfnod pan ni'n y coleg, lle mae'n debyg na dyna lle nath yn ddiddordeb i mewn gwleidyddiaeth gael ei sbarduno. Dwi am droi at Elin Jones i ddeud rhyw air. Pawb yn abod Elin? Elin Jones, a dwi'n aelod o'r Senedd dros Geredigion, a ges i'n ethol i'r Senedd yn 1999, y Senedd gyntaf fi'n, ac erbyn hyn dim ond 4 aelod sy'n weddill o'r Senedd gyntaf yna wedi ethol ym mis Mai, felly 4 ohono ni sydd yn y class of 99, a dwi wedi cynrychioli hefyd fel Siân yn teimlo'n freintiedig iawn fod ni'n cynrychioli'r ardal le ges i'n fagu a Ceredigion yw hwnnw wrth gwrs. Ac dwi'n cyn hynny, mae'n bell nôl nawr i feddwl am beth o'n i'n neud cyn hynny, o'n i'n gweithio mewn datblygu economaidd, WDA. Fues i byth yn gynghorydd sir, fe o'n i'n gynghorydd tre yn Aberystwyth, a fe fues i ar un adeg yn faer ifanca eriod i dre Aberystwyth, ac felly fe o'n i'n un o'r bobl hynna mewn i wleidyddiaeth etholiadol yn gynnar iawn, heb lawer o gyfrifoldebau pryd hynny, ac felly 20 mlynedd yn ddiweddarach, dwi dal yma. Wow, dwi wedi dysgu rhywbeth newydd rwan, o'n i'n gwybod bod chi wedi bod yn faer ar dre Aberystwyth. Wow. Delys. Helo, Delys Jewel ydw i, a fi wedi bod yn aelod o'r Senedd ers 2019. Fi'n cynrychioli ry'n Cymru ac fi'n enedigol o ystryd mynach yng Nghaerffili sydd yn yr anbarth yna. O ran fy nghefndir yn enwedig gyda hawliau menywod, falle sydd yn rhywbeth ar gyfer y sgwrs yma, o'n i'n arfer gweithio gyda ActionAid sydd yn gweithio mwyn wneud yn siŵr fod lleisiau menywod yn rhan y gwahanol o'r byd yn cael eu clywed a ymbweru menywod yn y Global South fel bydden nhw'n dweud. A fi hefyd wedi gweithio gyda cyngor ar bopeth, neu Citizens Advice, a fi wedi gweithio yn San Steffan hefyd. A fi'n edrych ymlaen at y sgwrs sydd gyda ni ac i glywed o brofiadau bob un ohonoch chi heno. A Sioned, ti di'r diweddarau ymuno ni yn y Senedd? Newydd fethol yn yr etholiadau ym mis Mai, a dwi wedi fethol i gynrychioli Gorllewin De Cymru, nid yr ardal lle ges i fy magu. Dwi'n enedigol o Patch Delith. Ges i fy magu yng Nghwm Bran, a wedyn yr teulu'n dod o Rymni yng Nghwm Rymni. Felly, ond wedi dod sefydlu yn yr ardal hon yn fy ugeiniau cynnar. Fy ngŵr yn gweithio ym Mhrifysgol Abertawe a finne wedyn ar ôl hynny. O'n i newydd gydurwr amser maith yn ôl yn y cyfnod cyn plant, ac fe ges i fwlch yn fy ngyrfa oherwydd hynny. O'n i'n dal i weithio ac a gweud y gwir, dyna falle dynodd fi mewn i wleidyddiaeth, oedd cael teimlo bod fi'n gofod llenwi'r bwlch yna oedd yn fwlch gyrfa gyda phethau gwirfoddol a phethau cymunedol. Felly cadeirydd ar y cylch meithrin
ar fwrdd y fenteriaeth leol, cadeirydd y papur bro, llywodraethwr ysgol, wedyn yn gynghorydd cymuned, wrth i plant tyfu ychydig yn hŷn a bod fy'n yn gallu mynd mas gyda'r nos, ond o'n i byth yn gynghorydd sir. Nes i drial bod, ond ddim cweit wedi cael fy ethol yn ystod yr etholiadau diwetha, ond yn falch iawn nawr wrth gwrs o fod wedi llwyddo i gael fy ethol ar restr rhanbarthol. 5 ohono ni sydd yn aelodau o'r Senedd sydd ferched trauma ar ran y blaid, 8 o ddynion. Dydy hynny ddim yn sefyllfa boddhaol, nac di. Ac dwi'n credu mae angen newidiadau sylfaenol mwyn cyrraedd at gydraddoldeb. Ydy o'n bwysig i chi bod chi yn fenyw mewn gwleidyddiaeth? Ydy hwnna'n rhywbeth sydd yn gyrru chi yn eich bywyd bob dydd ac yn eich gwaith? Ta ydy o jyst rhywbeth sydd mae hynna'n digwydd bod hefyd yn rhan pwysig o'r hyn da chi'n neud? Delys? Ie, mae hwnna'n gwestiwn rili pwysig. A mae hyn yn mynd i fod yn hollol bersonol wrth gwrs ar gyfer menywod gwahanol. Fi'n gwybod am ffaith fod dim pob un fenyw yn y byd gwleidyddol yn teimlo fel fi am hyn, ond i fi, mae fe'n bwysig iawn bod fi yn fenyw yn y byd gwleidyddol. A fi'n meddwl fod hynna yn cael effaith ar, yn sicr y ffordd fi'n gweld rhai pynciau, yn sicr ar y profiadau fi'n cael fel menyw yn y byd yma, ond i fi, rwy'n gweld yr anghydraddoldebau, fi'n gweld yr anghyfartaleddau sydd yn bodoli ac sydd yn wynebu, falle, wel, pob un fenyw, ond yn sicr y rai yn y rannau mwyaf difreintiedig o'n cymdeithas ni. A fi'n meddwl bod yna oblygiad arna fi i siarad mas ei mwyn nhw hefyd. A fi'n teimlo, fi'n siŵr bydd hyn yn dod mas lot a bydd yn cael ei amlygu yn ein sgwrs ni heno, ond i fi, mae fe'n rhywbeth really bwysig bod menywod yn cael llais yn y penderfyniadau gwleidyddol sy'n cael ei gwneud, achos ni ydi rhan fwyaf y boblogaeth, ond eto ar draws hanes dyw hwnna ddim wedi bod yr un peth, a dyn ni wedi gweld effaith negyddol diffyg menywod yn y penderfyniadau hynny. Dwi'n credu i fi, oedd o'n rhan greiddiol o pam nes i benderfynu mynd amdani. O'n i'n teimlo bod fi wedi bod ar hyd y blynyddoedd yn trafod hawliau merched, yn bod yn llafar iawn, bod angen mwy o ferched mewn gwleidyddiaeth ac yn y blaen. A wedyn mi ddoth na gyfla oedd yn digwydd bod yn gweithio i mi'n bersonol, oherwydd oedd ymhlant i wedi tyfu fyny. Mi oedd na gyfla i ymroi go iawn i fyd gwleidyddol, ac eto na rhywbeth yn fy nal i nôl, rhywbeth, wyt ti wir eisiau gwneud hyn? Ac yn y diwedd, nes i berswadio fy hun, mae rhaid i ti wneud o, mae rhaid i chdi wthio dy hun ymlaen mwyn dangos y ffordd i ferched eraill. Ac o'n i'n teimlo'n enwedig, o'n i'n 60 yn cyrraedd y Senedd. Llawer iawn o'n ffrindiau fi yn meddwl bod fi'n hollol bonkers, achos maen nhw'n ymddeol, a maen nhw byw bywyd normal gymharu fo'r bywyd da ni'n gorfod yn dopio fo reit aml. Ond yna rhywbeth yn yngyrru fi i feddwl, wel, ti'n 60, a mae menwod fy oed i yn gallu mynd yn hollol anweledig mewn bywyd cyhoeddus. Ac felly oedd yna rhywbeth yna fi yn neud i fi feddwl, na, come on, ti'n modd, digon o siarad, jyst gnafo a gwthio dy hun. Ac dwi'n falch bod fi wedi rwan, ond doedd ddim yn hawdd, a mae'r gwthio dy hun na, dwi'n meddwl, yn rhan bwysig o'r hyn da ni fenywod yn orfod wneud yn anffodus, os ydyn ni isio bod yn rôl models ar gyfer ei eraill. Elin? Des i ddim mewn i wleidyddiaeth o gwbl oherwydd fod ni'n fenyw, o'n i ddim yn ystyried hwnna, un o'r materion oedd yn nghymell i fod yn wleidydd o gwbl, ac mae'n feddwl i ar hyn wedi newid dros yr 20 mlynedd diwethaf yma. Des i mewn i
wleidyddiaeth ar lefel leol iawn yn Aberystwyth ac i mewn i Plaid Cymru bryd hynny hefyd. Ac wrth gwrs fe agorodd y cyfle yma o'mlaen ni yn 1997-98 pan benderfynodd Cynog Dafis fod e ddim yn bwriadu sefyll i'r cynulliad bryd hynny yng Ngheredigion achos fod e'n awyddus i weld rhywun ifanc newydd yn dod mewn i wleidyddiaeth yn lleol yng Ngheredigion ac fe roedd e anogaeth i fi i geisio am hynny ac o bosib roedd e anogaeth i rai eraill hefyd, dwi ddim yn gwybod, ond fe'n sicr roedd e anogaeth a cyfle i fi. Ac mae hwnna'n bwysig i fi, gweld gwleidyddion sy'n nid yn hun, mae'n rhaid fi fod yn ofalus beth dwi'n weid ar ôl beth ti newydd weid, Sian, ond gwleidyddion sydd wedi bod yna am gyfnod hir yn rhoi cyfle i bobl newydd i ddod mewn i wleidyddiaeth a bydd rhaid i hwnna fod yn wers i fi ystyried cyn bo hir hefyd. Ond pan ges i'n ethol wrth gwrs yn 99, oedd e'n draws newidiol i wleidyddiaeth yng Nghymru. Dim ond rhyw 7 menyw, dwi'n meddwl, oedd wedi cynrychioli etholaethau yng Nghymru yn San Steffan cyn hynny am y ganrif, llai na ganrif bryd yn ers i fenywod gael yr hawl i sefyll. Ac felly, yn sydyn iawn, fe gafodd dros 20 o fenywod i ethol dros nos, ac wedyn ni wedi gweld nifer oedd yn fwy yn cael ei ethol ers hynny hefyd ag i San Steffan. Felly mae hwnna wedi newid yr tirwedd o ran y niferoedd o fenywod sydd nawr yn siarad am wleidyddiaeth ar lefel genedlaethol yng Nghymru. Ac mewn rhyw ffordd falle bach yn naïf, nes i feddwl fod hwnna yn ddigon o chwildro a oedd yn mynd i bara ac yn mynd i dreiddio drwyddo i bob agwedd o wleidyddiaeth ac yn wir i gymdeithas yn ehangach ac fod dim angen gwneud dim byd lawer yn fwy na hynny oherwydd oedd polisïau Plaid Cymru a Blaid Lafur yn enwedig yn dewis ymgeisyddion yn yr etholiad yna wedi cadarnhau lle menywod mewn gwleidyddiaeth genedlaethol yng Nghymru. Ond wrth gwrs, be ni wedi weld i wers hynny fod hynny ddim wedi gosod y seiliau o'n i moyn. Byddwn ni'n dweud yn bod ni wedi hyd yn oed cymryd ambell i gam yn ôl ym Mhlaid Cymru, le i ni bellach ddim mor gadarn ag oedden ni yn polisïau dewis ymgeiswyr, ac mae hwnna'n wedi arwen at ganlyniad i bob pwrpas fod ni'n 5 menyw ac yn 8 dyn yn y Senedd yma. Felly, yr wers i fi yw i ni ddim yn gallu cymryd pethau fel hyn yn ganiataol ac i ni ddim wedi gwneud digon o gynnydd ac i ni angen o bosib, ac bydde hyn ddim yn rhywbeth fydden ni wedi weid 5 mlynedd nôl, i ni angen o bosib edrych ar sut i ni'n gorfod gosod yr cyfartaledd yma o fewn y rheolau ac o fewn deddfwriaeth hyd yn oed fel yn bod ni ddim yn gorfod meddwl am beth yw'r pethau yma i'r dyfodol, fod nhw jyst yn digwydd yn naturiol. Drwy ddeddfwriaeth yn anffodus, ond yn digwydd, a dyna beth sy'n bwysig, fod y cyfartaledd yna yn weithredol. Ddawn ni nôl at hwnna ar angen i roi mecanwaith ar waith i greu'r cyfartaledd ac sydd yn wahanol i ti alla Elin yn rhywbeth dwi wedi bod yn ymgyrchu amdano fo ers 20 mlynedd a dyna sydd yn rhwystredig ydy bod rhywun dal yn ymgyrchu ar yr un math o faterion. Sioned, wyt ti'n uniaethu hefo be o'n i'n ddeud? Ta wyt ti'n uniaethu mwy efo be oedd Elin yn ddeud o ran dy benderfyniad di i fynd mewn i wleidyddiaeth neu i fod yn aelod o'r Senedd? Wel, falle gyda'r ddwy ohonoch chi, achos allai ddim gweud bod fy niddordeb mewn gwleidyddiaeth wedi sbarduno yn gyfan gwbl gan y ffaith fy mod i'n fenyw, ond yn sicr mae'r ffaith bod fi wedi penderfynu nawr i sefyll fel ymgeisydd a bod fi wedi ymwneud gyda gwleidyddiaeth yn lleol, mae hynny'n sicr wedi sbarduno gan profiadau dwi wedi cael yn ystod fy mywyd. A mae rheini llawer ohonyn nhw yn brofiadau sy'n unigryw i fenwod, achos ar fenwod mae llawer o'r pethau fel gofalu am blant a gofalu am aelodau hun o'r teulu, falle gorfod newid gyrfa,
Hefyd gorfod ymdopi gyda gymodau gwaith rhan amser a beth mae hynny'n golygu i chi a'ch statws chi tipyn bach fel o'ch chi'n sôn Sian o ran anwelededd. Fe nes i sicr ar ôl bod mewn swydd profil eitha uchel fel newyddiadurwr gyda'r BBC, yn sydyn reit, o'n i yn teimlo bod fy statws i oedd yn llwyr ddibynnol ar y gwaith yna mewn gwirionedd wedi diflannu ac oedd hynny'n her. A felly nid o ran ego, ond o ran beth oedd e'n golygu fi o ran fy hawliau o fewn cymdeithas. Felly dyna pam dwi yn teimlo, o'n i'n moyn camu nôl mewn a ceisio bod yn gynrychiolydd, achos o'n i'n teimlo oedd gen i bethau o'n i'n moyn cynrychioli. Oedd na lais o'n i moyn dod, a profiadau o'n i moyn dod i'r Senedd ac i'r prosiect cenedlaethol. Felly, so falle chydig bach o'r ddwy. A sut ydych chi'n teimlo erbyn hyn, Sioned, ar ôl bod yn aelod am dim ond chydig wythnosau, sut le ydi o i rywun, i fenyw sydd yn ymuno am y tro cyntaf yn y Senedd? Wel, mae fe'n help cael menwod fel chi, Sian, fel Elin o'n nghwmpas i, ond eto mae wedi bod yn her, achos i chi ddim wastad yn llythrenol o'n nghwmpas i, achos yn y cyfnod Covid yma, dwi'n meddwl bod menwod yn fwy falle na dynion. Maen nhw angen y rhwydweithio, maen nhw angen diwylliant cefnogol, y swyddfa, y tîm, i'w helpu nhw, i'w cynorthwyo nhw, i'w cefnogi nhw, i'w hanog nhw, ac yn y dyddiau o bell yma, lle ni'n gwneud pethau ar sgrin, diw'r gweithio cydweithredol yna, diw'r gweithio yna mewn cefnogaeth i'n gilydd ddim cweit mor rwydd, felly wy'n gwerthfawrogi dwi wedi dod at y Senedd mewn cyfnod sy'n anarferol, ac dwi'n siŵr bydde wedi bod yn haws petai yna llond dîm o bobl o'n nghwmpas i bob dydd yn fy nghefnogi fi ac yn medru darparu cyngor a chefnogaeth. Ond ar y llaw arall, fan ni'n gweud, mae'n nifer o bethau mae'r Senedd yn gyflogwr, un o'r cyflogwyr da yna, ynddo sydd i gael yng Nghymru, sy'n neud yn siŵr bod na hyblygrwydd a hawliau cyfartal, ond yn anffodus falle bod angen i ni edrych ar hynny yn fwy yn sgil ein cynrychiolwyr sydd wedi hethol, achos dyw'r byd yna ddim wedi newid lot. Oes, mae yna rai pethau fel y tymor ysgol a tymor y Senedd yn ffitio gyda'i gilydd, ond mae'r byd gwleidyddol 24/7 yna a'r stwff fel cyfryngau cymdeithasol ac yn y blaen, mae hynny'n eitha unigryw i wleidyddiaeth, a falle bod angen i ni edrych ar rhai o'r pethau yna hefyd. Elin, dwi'n siŵr bod fi wedi clywed chi'n deud o'r blaen bod gynnwch chi ffrindiau wedi bod hyd y blynyddoedd ar draws y pleidiau merched, ac bod hynny wedi'ch cynnal chi yn ystod y blynyddoedd cynnar yna. Dwi'n sicr yn cofio y profiad o gyrraedd y Senedd a'r siambr am y tro cyntaf, a teimlo yn weddol fach y gysurus yna. Ac dwi'n cofio y tro cyntaf mi godi ar yn rhaid yn y siambr yn y cyngor sir, ac oedd hwnna ddim yn brofiad mor gysurus. A dwi wedi bod yn trio dadansoddi'r peth, a dwi'n meddwl bod y ffaith, falle bod pensaerniaeth y Senedd yn gweddu yn well i rywun sydd yn codi ar ei traed am y tro cyntaf. Ond hefyd, o'n i'n teimlo yr anogaeth gan ferched eraill oedd yn y Senedd, oedd yn y siambr. O'n i'n teimlo rhyw chwaeroliaeth yna ar draws pleidiau. Ac dwi'n mynd nôl i 2016, lle oedd hi'n hanner a hanner. Tra pan o'n i'n y cyngor sir, o'n i yn mewn lleafrif bach iawn, rhyw 20%, 50% ohono ni fydda wedi bod yn ferched. A rwsyd, mae o'n creu naws gwahanol ac yn gwneud ti, wel o'n i'n ffeindio, yn gwneud ti'n haws i rywun berfformio a teimlo'n weddol o gysurus. Elin, dyna dy brofiad di? Ie, ac i gymharu ag o'n i ar gyngor tre Aberystwyth o'n i'n sôn, ac fe oedd yna lot o hen ddynion oedd wedi bod na o'r 70au cynnar yn y siambr hynny ar y pryd hynny, a fe fues i'n dywel iawn fel menyw ifanc yn yn ugeiniau am fusoedd lawer ar ôl cael y nethol yna, ac oedd o'n i fod
gwybod yn lle a gwybod pryd i siarad, ac o'n nhw ddim yn lygo fod ni'n cyfrannu ar sawl pwnc ar y pwynt yna. Felly ges i'r profiad o gyngor tre digon hen ffasiwn ar un adeg hefyd. Ond dwi'n cofio pan des i gyntaf i'r Senedd ac i'r cynulliad, fe oedd yna gwbl o ambell i aelod seneddol wrth gwrs o San Steffan wedi cael ei ethol hefyd, Alun Michael, Rod Richards, Dafydd Wigley, Cynnog ac yn y blaen. Ac fe geisio nhw ddod ar rhai o arferion tyma bach yn fwy cegog a dramatic tir cyffredin i'r drafodaeth. I fod yn deg gyda Dafydd Ellis Thomas, oedd e hefyd wedi bod yn y diwylliant yna, oedd e wedi penderfynu fod e moyn diwylliant go wahanol yn y cynulliad. Y cyfuniad o Dafydd Ellis Thomas yn gosod cywair gwahanol ac hefyd y ffaith fod gymaint o fenywod a rhai aelodau eraill, dynion hefyd, ddim eisiau y math yna o drafodaeth heriol a gwrywaidd iawn i natur, macho yw'r gair mae'n siŵr. Felly, os oedd hynna gywair newydd o'r cychwyn, ond cofiwch chi, chmod, dwi wedi clywed un dadl dwi'n gofio'n iawn yn ystod yr mis diwetha yma, yn yr 6ed Senedd, le deimles i fod yna lawer gormod o ddynion yn cyfrannu i'r ddadl. Digwydd bod y diwrnod hynny, o ddim llawer o fenywod yn cyfrannu ar y ddadl Brexit hynny, ac fe newydodd natur a diwylliant y ddadl yn llwyr oherwydd hynny, ac fe ath i'n ddadl go macho, ac oedd yna ddynion o bob plaid yn cyfrannu yn yr un ffordd. Ac felly mae'n sicr yn wir fod cyfraniadau a tôn gwahanol gan fenywod, dim pawb, ond ar y cyfan, os ydy'r balans yn well, yna mae balans y ddadl hefyd yn well. Delyth wedi dyfarnu am hyn, am y naws sy'n cael ei greu falle pan bod yna ormod o ddynion yna, bod y cydraddoldeb ddim yna. Ydy o'n ei gwahaniaeth, ti'n meddwl? Fi'n meddwl yn sicr mae fe'n ei gwahaniaeth, achos mae nhw'n ddiwylliannau hollol gwahanol, ac yn amlwg, fel oedd Elin yn dweud fyna, mae yna exceptions i'r ddau ochr yn hyn, ond ar y cyfan, o ran yr ystrydeb o gwleidyddiaeth macho, mae fe'n lot o weiddi. Mae fe'n yr hullabaloo ydych chi'n cael yn San Steffan lot o'r amser. A fi'n cytuno gyda beth Elin yn dweud yna am y ddadl yna, achos o bron i'n pob cyfraniad yn y ddadl yna, just yn ceisio cael jibes mas o bobl, just yn gweiddi rethreg a pethau fel yna. A fi'n gwybod fod mae yna le mewn gwleidyddiaeth ar gyfer y theatr, ar gyfer y perfformio yna, ond os dyn ni just yn neud hynna trwy'r amser, a fi'n meddwl mae rai pynciau fel Brexit yn dod â hynna mas lot mwy. Mae fe'n rannu'r siambr, mae fe'n gwneud yn anodd iawn i ddod at unrhyw fath o gasgliad lle mae pawb yn gallu cytuno ar unrhyw beth. Mae fe jyst yn gwneud i bawb teimlo'n anghyfforddus ac anghysurus, a yn y siambr ei hunan, achos yn amlwg dros y blwyddyn a hanner bron diwetha, mae lot ohoni wedi bod ar Zoom, felly dyn ni methu cael yr interventions yn digwydd yn yr un ffordd yn y dadleuon. A Sioned, bydde ti'n gweld pan mae hynna'n digwydd. Mae hynna'n neud y peth yn enwedig eto yn y dadleuon am Brexit a pethau rili dadleuol. Fi'n meddwl mae rethreg ar ei ben ei hunan yn gallu rwystro dadl. A fi'n meddwl dyna un o'r ffyrdd mae menywod yn y byd gwleidyddol yn gallu wneud yn siŵr fod ni'n dod at rhyw fath o gasgliad, fod yna rhyw fath o consensus yn cael ei greu, achos, ac eto, dyn ni'n trafod ystrydebau fan hyn, ond mae yna sylfaen i'r ystrydebau hynny. A fi'n meddwl, mae jyst perfformio mwyn perfformio, a mae jyst gweiddi, dyw e ddim yn mynd i gyflawni unrhyw beth, dyn ni jyst yn troi gwmpas mewn cylchoedd. O'n i'n mynd i weid, o'n i'n siarad am anfanteision ymuno gyda'r Senedd yn ystod cyfnod Covid. Dwi'n falch iawn o ran y ffaith bod fi wedi medru
siarad a dod dros y peth seicolegol yna o godi ar fy nhraed yn y siambr a cyfrannu, bod fi wedi medru wneud hynny yn yr adeg lle doedd dim modd ymyrryd oherwydd y sesiwn hybrid, achos dwi'n meddwl se hwnna wedi digwydd i fi, mae bown o sigloch chi yn dyw a sigloch hyder chi, felly dwi'n falch bod fi wedi medru dechrau dod i arfer a chodi ar yn rhad yn y cyfnod pan does dim modd wneud hynny. Yn sicr, mae yn gallu'ch siglo chi, a mae wedi'n siglo fi sawl gwaith. Ond dyna fo, tro nesa mae rhywun yn neud o, mae o'n dod yn haws, a tro nesa wedyn mae o'n haws ac yn haws. So mae rhywun yn gorfod gwthio hun yn y sefyllfaoedd yma, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl bod chi'n iawn, Sioned, dwi'n meddwl bod yr cyfnod rhithiol, mae'n yn naws chydig bach o wahanol wedi bod i'r dadleuon. Elin, yr un oedd ti'n sôn amdano fo Brexit. Dwi'n meddwl bod lot o'r cyfraniadau eitha agresif, os lici di, i tôn, wedi dod yn y siambr a ddim ar Zoom, sydd yn ddiddorol, yn dydi? Yn sicr, ac dwi wedi, yn sicr pan wnaethon ni i Zoom i ddechrau, fe ffeindiais i fod cyfraniadau gan bobl yn gyffredinol, lawer mwy meddylgar, ac wedi paratoi a meddwl tyma bach drwyddo sut o'n nhw'n mynd i gyfrannu a beth o'n nhw am ddweud. Ac felly mae'r diwylliant yma o eisiau sgori pwyntiau gwleidyddol yn hytrach na felly ennill dadl ac ennill bobl drosodd drwy ddadlau pwynt mewn ffordd le mae rhywun yn trafod cynnwys y pwynt yn hytrach na sut mae rhywun yn ei ddweud e. Mae e'n wir i ddweud fod y dynion wedi ffeindio'r cyfarfodydd Zoom a hybrid yma yn fwy heriol i rhai eu ffyrdd nhw o weithredu ac o siarad. Ac os dwi'n meddwl amdano fe'n fwy na dim dynion sydd wedi bod yn galw arno ni ddychwelyd i'r siambr yn mor gynted ac sy'n bosib fel allu'r dadleuon i fynd nôl i'r ffordd mwy hen ffasiwn o gynnal y math yma o ddadleuon. Felly, mae e'n fwy rhwystredig dwi'n meddwl ar rhai o'r dynion na beth yw ar y menywod sydd eisiau canolbwyntio ar y cynnwys yn hytrach nag ar y steil. Ond mae rhaid i ni beidio ildio i'r galwadau yna'n ormodol, dwi'n teimlo. Hynny yw, mae'r cyfnod rhithiol yma wedi agor drysa, fel ydych chi'n sôn o ran naws y trafodaeth. Ond mae o hefyd, wrth gwrs, yn galluogi, dwi'n meddwl, mwy o amrywiaeth i'r dyfodol. Os da ni'n gallu parhau hefo sesiynau rhithiol neu hanner o hwnna ni'n y siambr a hanner yn gallu bod yn gweithio o bell. Ydy hwnna, dwi'n deimlo fod o'n mynd i alluogi ni agor y drws i fwy o amrywiaeth o aelodau o'r Senedd, yn cynnwys mwy o ferched, ond falle, chimod, mwy o amrywiaeth yn gyffredinol. Sioned, beth ti'n deimlo am hynny? Wel, yn sicr, wi ddim yn gwybod amdano chi, ond wi yn eistedd ar lawer iawn o bwyll gorau, a does dim un cyfarfod wedi bod mor llawn ac yw yn ystod y cyfnod yma, achos bod e'n rwyddach i bobl fedru eistedd o flaen y sgrin yn hytrach na gorfod meddwl pwy sy'n mynd i ofalu am y plant, pwy sy'n mynd i wneud y swper, pwy sy'n mynd i smwddo'r crys erbyn y bore ac yn y blaen. Felly, chi'n gwybod, a meddyliwch amdano chi, Sian, chi'n meddwl pan oedd eich plant chi'n fach, a fyddech chi wedi gallu gadael arfon i ddod i fod yn Gaerdydd am 2 neu 3 diwrnod yr wythnos. Felly, byddech chi wedi cael mas, falle nawr fydde'r Sian ifanc sy'n mas na rywle yn teimlo bod na fwy o gyfle o weithio'n rithiol i fedru cynrychioli, ynddo fe? Felly, dwi'n meddwl, fel o'n i'n sôn, mae yna rai anfanteision i ferched. Dwi'n teimlo, dwi'n gwybod, mae pobl wedi sôn, mae yna lot fwy o hyblygrwydd nawr oherwydd hyn, ond mae yna rai sydd â phlant bach yn teimlo bod nhw'n gweithio drwy dydd a drwy'r nos ar hyn o bryd, achos dyw'r e-bost na byth yn stopio. Ydych chi wastad ar gael nawr, a falle bod diwylliant y swyddfa 9-5 bod yr ymylon wedi meddalu ychydig gormod rhwng cartre a gwaith yn dyfeu i rai, ond yn sicr o ran bobl
bobl sydd eisiau cynrychioli cymuned, dwi'n meddwl gobeithio fydd hyn yn agor rhai drysau, yn enwedig falle o ran pethau fel cyngor sir, cyngor cymuned ac yn y blaen, achos dwi'n meddwl bod na ddim reswm pam na all rhai o'r cyfarfodydd yna barhau ar-lein. Be di'r heriau eraill? Da ni wrth gwrs eisiau annog mwy o ferched i ymuno yn y byd gwleidyddol ar y cyngor cymuned, cyngor tre, cyngor sir, Senedd Cymru, Pan Steffan ac yn y blaen. Ond, ac da ni'n bod yn positif hyn yma tydan, ond mae yna heriau mawr a da ni wedi cyffwrdd rei ohonyn nhw. Mae rei yn ymwneud efo pethau ymarferol o gwmpas gofal plant. Da chi wedi sôn am yr aflonyddu sydd yn gallu digwydd ar y cyfryngau cymdeithasol i fenwod sydd mewn sefyllfa o fod yn gyhoeddus iawn. Sut da ni'n perswadio menwod, mae hynna i gyd yn bodoli, mae hwnna'n reality, ond come on, mae rhaid i ni hefyd, mae rhaid ni gael mwy ohona ni i fedru oresgyn rhai o'r problemau yma am hwn i. Mae'n bwysig bod yna fwy ohona ni, does, mwyn roi'r her yna nôl bod tro mae'r pethau yma'n digwydd. Delys? Fi'n meddwl mae trwy trafod pethau fel hyn, dyn ni'n mynd i allu wneud hynna, achos fi'n gwybod, Sian, oeddech chi'n dweud fyna, dyn ni'n sôn am bethau positif, ond mewn ffordd bach yn perverse, mae fe yn rhywbeth adeiladol o leia i drafod rai o'r heriau, achos fi'n meddwl mae rannu profiadau yn gallu wneud i ffwrdd ar syniad fod hyn yn rhywbeth gyda'r mystique neu rhywbeth fod yn amhosibl i chi wneud hyn. Fi'n meddwl mae'r disgwyliadau sydd ar fenywod yn y maes gwleidyddol yn wahanol, a mae lot o disgwyliadau ar fenywod achos maen nhw'n fenywod. Dyw e ddim fod dim disgwyliadau ar ddynion o gwbl, ond yn yr un ffordd bydd rai o'r camdriniaeth dyn ni'n cael o ran yr abiws ar cyfryngau cymdeithasol, bydd dynion yn cael yr un fath o bobl yn cael go arnyn nhw rhywbeth, ond bydden nhw ddim yn cael yr un, bydd yr ymateb yna ddim oherwydd maen nhw'n ddynion, a fi'n meddwl mae rannu beth sydd wedi digwydd a dod â hyn i'r wyneb, mae hynna un o'r pethau dyn ni angen wneud mwyn wneud yn siŵr fod pethau'n newid. Felly fi'n meddwl mae yna cymaint o bethau sydd angen digwydd. Fi'n meddwl mae angen i'r peth ddechrau yn y maes addysg. Fi'n meddwl mae angen ni ddechrau fod yn trafod pan mae plant yn ifanc iawn, bechgyn a merched, y ffordd mae cymdeithas yn meddwl am menywod, y ffordd dyn ni ddim, achos rai o'r ffyrdd, hyd yn oed y dillad mae pobl yn gwisgo i plant ynddyn nhw. Mae plant sydd yn ferched yn cael ei magu gan gymdeithas. Fi ddim yn beio rieni gyda hyn, gan gymdeithas i feddwl, mae angen fod yn bert, a mae angen bod yn bach yn dawel, ond mae'r bechgyn, chi'n gallu gwneud popeth. Wel, so mae angen gwneud newidiadau fel yna, mae angen i ni gael trafodaeth dwys, fi'n meddwl, fel cymdeithas, am fel mae'r cyfryngau yn siarad am fenywod, yn ymwedig menywod yn y byd cyhoeddus, y mywyd cyhoeddus te, achos Theresa May, oedd pobl yn siarad am beth oedd ar ei thraed hi. So chi beth yn cael rhywun yn sôn am beth o pa fath o siwt oedd Boris Johnson yn gwisgo. Weithiau bydden nhw falle yn trafod y ffaith dyw e ddim yn edrych yn daclus iawn, ond bydden nhw ddim yn siarad am beth oedd y design oedd yn gwisgo neu rhywbeth fel yna. Mae hynna'n ffyrdd o geisio cytogi ar fenywod, a dyn ni gyd jyst wedi cael ei magu i kind of, well, dyw e ddim yn gred, ond dyna fel mae fe, dyw e ddim yn gorfod bod fel yna. Mae'n dechrau yn y maes addysg, a mae angen lot fawr iawn o newidiadau sylfaenol, fi'n meddwl, am y ffordd dyn ni'n sôn am fenywod a'r ffordd dyn ni'n meddwl amdanyn nhw hefyd. Wrth gwrs, bydde'r trafodaeth ynglyn â ydy Boris Johnson yn edrych yn daclus neu beido, pan maen nhw yn cyfeirio ato fe fel i fod y bach yn anhaclus, mae hwnna yn ei hunan yn cael ei droi'n rhywbeth positif. Dyw e ddim hyd yn oed, os bydde'r fenyw na'n anhaclus, bydden ni'n fodlon beto bydde hynna'n arwain at sylwadau negyddol iawn amdani yn y papurau ac ar y cyfryngau cymdeithasol. A dwi ddim yn anghytuno, dim byd mae Delyth wedi ddweud, a dwi yn sicr hefyd yn
derbyn ac yn gwybod fod yna rwystrau ymarferol iawn i nifer o fenywod, yn enwedig y rhai sydd â cyfrifoldebau gofal yn aml iawn yn arwen ar ofal ar gyfer plant neu ar gyfer teulu sy'n hŷn. Ond hefyd, mae menywod mewn gwleidyddiaeth, yn ogystal â menywod yn gyffredinol mae'n siŵr, yn cwestiynu i hunan, i gallu i hunain yn amlach na pheidio ac yn cwestiynu hynny'n barhaol ac yn barhaus. Dwi'n weddol o brofiadol mewn byd gwleidyddol erbyn hyn, ond fe fyddai'n cwestiynu'n hunan ar bron bob un penderfyniad dwi'n wneud bob un dydd, a dwi yn iawn i wneud e fel hyn, a ddylen i fod wedi wneud hynna heddi yn wahanol i beth nes i. A dwi'n gwybod erbyn hyn fod rhan fwyaf o ddynion yn yr un byd y fi ddim yn cwestiynu i gallu nhw neu judgment nhw yn yr un ffordd o beth dwi'n wneud neu nifer o fenywod eraill yn gwneud. Mae yna rhywbeth sydd yn y psyche oherwydd yr pwysau cymdeithasol yna ac ar yn cefndiroedd ni yn ysgolion ni a sut mae pawb wedi'n gweld ni, sy'n arwen ni hyd yn oed pan mae rwy'n yn ei 50au ac wedi ethol 5 gwaith nawr gan bobl Ceredigion i'r Senedd yma, dal yn meddwl a dwi ddigon da i wneud yr job yma neu beidio, ac felly yr ffordd dwi'n delio dyna erbyn hyn yw i drial roi yn positif, fod e'n werthfawr i fod yn cwestiynu'n hunain am ydy'r penderfyniad ni newydd wneud heddi. Mae e'n werthfawr i feddwl yr union beth iawn yw i fi fod yn cynnig yn enw i fod yn lywydd neu beth bynnag arall. Ac felly, meddyliwch yn meddwl amdano fe mewn ffordd positif, fod ni dal mor hunan dybys o ady'r gallu gyda fi wneud rhywbeth neu beidio, ond treial roi yn positif. Ond mae rhaid i ni wedyn, yn ogystal annog yn hunain i feddwl yn positif am beth a cwestiynu'n hunain, mae rhaid ni annog pobl menywod eraill hefyd i pan maen nhw'n am eu hunain, i ddim gadael i'r amheuaeth yna i'w mogi nhw ac i'w harwen nhw i weid na am unrhyw gyfle. Llawer iawn o rwystra, Sioned. Be di'r materion ymarferol sydd angen mynd i'r afal yn nhw, ti'n meddwl, eblaw y pethau sylfaenol o ran yr addysg a'r ffordd da ni'n magu yn plant. Pethau ymarferol o gwmpas gofal plant, enghraifft. Ac ydy cael, ti'n meddwl, y ffaith bod ni mewn gwleidyddiaeth yn rhoi yr materion yna ar yr agenda, ac os da ni ddim yna, dyn nhw ddim ar yr agenda, felly da ni ddim yn helpu symud menywod arall ymlaen chwaith. Na, yn hollol. Y pethau ymarferol yna sy'n ymwneud â pholisïau, fel ni wedi sôn yn gynharach yn dyfe, lle does na ddim llais menyw yn yr ystafell, dyw'r polisi neu'r penderfyniad ddim yn mynd i gael ei wneud yn yr un ffordd, achos dyw'r effaith yna ar fenyw. Chymod, ni wedi gweld y maes cynllunio yn di ni. Chymod, lle mae cynllunio tref ddim wastad yn, neu hyd yn oed meddwl am sut ni'n rhedeg ein trenau a'n bysau ni. Chymod, dwi ddim wastad yn meddwl beth am y fenyw yna sy'n mynd i fod yn cerdded adre o'r maes parcio yna ben ei hunan. Chymod, mae yna gymaint o feisydd polisi yn ogystal ar amlwg o ran gweithio'n hyblyg ac yn y blaen a meddwl am bolisïau sy'n gyfeillgar i'r teulu. Ond fyddwn ni hefyd yn gweud beth sy'n bwysig yw normaleiddio. Chi'n gwybod, bydden dim un fenyw yn meddwl ddwywaith rhag mynd yn nyrs neu'n athrawes er enghraifft. Achos mae'n hollol normal i fenwod ymgymryd â'r proffesiynau hynny. Felly beth sydd angen yw llawer mwy o bobl wedi hethol, fel bod e ddim gymaint o ymdeimlad o wy'n herio dyn. Chi'n gwybod, a mae yna waith i wneud o ran addysg, fel oedd Delyth yn sôn fyna, mae yna waith i wneud o ran sut ni'n dewis fel pleidiau gwleidyddol, ac o ran dyddfwriaeth, fel oedd Elin yn sôn o ran wneud yn siŵr bod y
menwod sy'n cael ei dewis wedyn yn cael ei hethol. Ond hefyd yr modelau rôl yma sy'n mor bwysig, dwi'n meddwl. Nes I ddim meddwl bod yn weithredol mewn gwleidyddiaeth nes I fi weld esiampl Ian Wood er enghraifft. Hi nath ddangos I fi bod yna rhywun o ddim yn dod o deulu gwleidyddol traddodiadol, rhywun cyffredin, dosbarth gweithiol o'r cymoedd, yn medru dod yn arweinydd ar Plaid Cymru a medru cynrychioli chymuned a gweithio dros I chymuned. Felly, chi'n gwybod, o weld mwy a mwy o fenwod yn wneud hynny, dwi'n meddwl bod e yn cynnig gobaith I bawb, I bob menyw sydd â diddordeb cynrychioli I hardal ei chymuned a'i chymdeithas a'i rhyw. I wneud hynny, mae gweld mwy a mwy o bobl yn mynd I gael effaith yn y pen draw, dwi'n meddwl, ond mae angen y pethau yna I gefnogi hynny I ddigwydd, fel ni wedi sôn. Fel oedd Elin yn sôn ar y cychwyn, dwi ddim yn mynd I ddigwydd ar ben I hunan, ac fel ni wedi gweld, allwch chi ddim jyst gobeithio bod y momentum yn cynnal, achos mae wedi mynd am nôl yng Nghymru. Ond mae yna gyfle nawr, dwi'n meddwl, gyda'r etholiadau lleol nawr ym mis Mai, byddwn ni gobeithio yn gweld lot mwy o fenwod yn rhoi henwau gerbron. Ac os gael ddweud, dwi'n meddwl fod yn strwythurol, felly mae angen gwneud rhywbeth, dwi'n meddwl, o fewn y pleidiau gwleidyddol, ac mae yna gysylltiad wrth gwrs rhwng y strwythurol a'r ddeddfwriaeth o bosib gyda be bydd rhaid i'r pleidiau gwleidyddol I wneud. Mae'r pleidiau gwleidyddol I hunain yn rhwystyr yn aml iawn yn hyn, mae yna rhywbeth diwylliannol o fewn bob plaid gwleidyddol ac yn sicr yn yn plaid ni. Ond o roi un nodyn positif, dwi'n meddwl fod cymdeithas a'r etholwyr, pan maen nhw'n dod I benderfynu pwy maen nhw'n pleidleisio drosto mewn etholiad, dwi ddim wedi dod ar eu traws nhw yn gwneud unrhyw wahaniaeth yn eu meddyliau hunain a dyn nhw'n pleidleisio I fenyw neu ddyn. Maen nhw'n meddwl am byti pa blaid, pa berson, ond dwi wirioneddol ddim wedi dod ar draws unrhyw un sy'n dweud wrthau'n uniongyrchol neu'n anuniongyrchol, bod nhw ddim yn mynd I bleidleisio drostau oherwydd bod ni'n fenyw. Felly mae hynna yn sicr bown o fod wedi newid rhywbryd yn ystod yr hanner can mlynedd diwetha yma. Ac mae'r gymdeithas felly a pobl wedi symud ynghynt yna beth yw'r strwythurau gwleidyddol yma wedi. Da ni wedi cyffwrdd y strwythurau gwleidyddol a'r angen I gael mecanwaith penodol ar waith yn do. Ac o ti Sioned yn deud I gynnal y momentum, mae yna newid yn digwydd yn sicr a mae yna momentum tu ôl i'r angen I gael cydraddoldeb yn y Senedd ac mewn cynghora sir ac yn y blaen. Ond mwyn cynnal y momentum yna ac mwyn sicrhau I barhad o'r dyfodol, da ni wedi cyrraedd pwynt yng Nghymru lle da ni'n mynd I orfod rhoi ar y llyfr statud bod hi'n angenrheidiol bod na gydraddoldeb yn digwydd yn y cynghora sir ac yn y Senedd ac cwotau da ni'n sôn amdano fo. Oedd Sioned a finna'n mewn cyfarfod yn ddiweddar lle oedd academydd o'r Iwerddon yn sôn wrthon ni am y cwotau sydd wedi cael ei gosod ar y llyfr statud yn Iwerddon mwyn creu'r newid sydd angen o ran cael cydraddoldeb. Ac oedd hi'n egluro, mae Iwerddon wedi cychwyn o le llawer iawn gwanach na gyda ni yng Nghymru, ond yn egluro fel mae gosod y cwotau yma ar wleidyddol I ethol yn gydradd wedi creu newid yn sydyn iawn ac dyna be wneith gosod cwotau a mae cael mecanwaith ydy cyflymu'r broses a dwi'n meddwl mae rhaid I ni gyflymu'r broses rwan a cydiad yn yr awydd na sydd na ac yr thimo'r tymheredd bod na awydd newid. A mae yna gyfle yn does Elin drwy ddiwygio Senedd Cymru I ni fod yn gallu pasio deddfwriaeth penodol fydd yn gwneud hyn a bydda wych I weld Cymru yn bod yn flaengar ac I weld Senedd Cymru wirioneddol yn arwain y ffordd a da ni'n mynd I weithio'n galed I drio creu'r newid yna, dwi'n credu Elin. Ydyn, a fe welon ni'r cyfle yna gyda'r newid yn 1999, le oedd yna drwy
fendith bryd hynny oedd na dudalen lan, ac felly fewn ni'n cychwyn rhywbeth o'r newydd, ac fe nath 2 blaid gwleidyddol ar y pwynt yna, y blaid Lafer a Plaid Cymru, gymryd penderfyniadau i fod yn rhagweithiol yn y maes yma ac i ddewis i ymgeiswyr ar sail cyfartaledd neu agos at gyfartaledd. Ac felly, os ydyn ni yn mynd i fedru yn ystod y Senedd yma, diwygio yr gyfundrefn ethol fwy o aelodau i'n Senedd ni fel y dylen ni fod yn cael o ran y maint fel gwlad fe ddylen ni fod y Senedd yn fwy. Yna mae yna gyfle unwaith eto i osod strwythyr mewn lle. Y tro yma felly nid o fewn y pleidiau gwleidyddol, ond i'r pleidiau gwleidyddol gan y Senedd. Ac felly y gallen ni fod yn gosod hyn o fewn y deddfwriaeth sydd yn cyfeirio y Senedd yma ac yn diogelu y Senedd yma i fod yn un sydd yn llawer cryfach, mwy cydnerth, mwy cynaladwy a mwy cyfartal ar gyfer gweddill y ganrif yma. I ni wedi dod camau pell iawn yn ystod yr 20 mlynedd diwethaf yma, dylen ni mangofio hynny, ond mae angen gosod y seiliau nawr ar gyfer gweddill y ganrif ac mae cyfle i ni wneud hynny'n ystod yr misoedd nesaf yma, ond dyw pawb ddim yn cytuno gyda ni wrth gwrs, ac felly mae angen i beder fel ni a peder tebyg o bleidiau eraill ac dynion hefyd i fynd ati nawr i weld sut allwn ni greu gwell system seneddol sydd yn cynrychioli pobl Cymru yn well. Sut da ni'n mynd i werthu hyn i'r rhai sydd ddim yn cytuno hefo ni? Sioned? Dyna gwestiwn. Wel, mae'r fel glywon ni yn y cyfarfod oedden ni ynddo fe, Sian, mae'r dystiolaeth yn hysbys. Mae pob un gwlad sydd wedi arwain y ffordd ar hyn, wedi dangos sut mae angen cael y sbardun ddeddfwriaethol yna i greu newid. A mae hynny wedi bod yn wir y maes cydraddoldeb yn dywe ar hyd yr amser. Felly, chi'n gwybod, dwi'n meddwl bod angen i bobl fod ar ochr iawn hanes, a mae modd wneud y ddadl yna drwy ddangos beth sy'n bosib mewn gwledydd eraill. I ni ddim yn siarad am wledydd exotic, i ni'n siarad am llefydd fel Iwerddon, fel Ffrainc, fel yr Almaen ac yn y blaen. Mae hwn yn gyffredin nawr ar draws Ewrop ac ar draws y byd, a i ni wedi gweld y canmol sydd wedi bod hefyd yn denu i brif weinidogion fel Jacinda yn Seland Newydd ac yn y blaen. Mae yna edmygedd wedi dod hefyd o wleidyddion ac arweinwyr o fenwod. Felly, dwi ddim yn meddwl bydd hi'n ddadl anodd i'w hennill, ond angen cael y mathemateg fydd yn y Senedd yn dyfe, ond dwi yn hyderus y byddwn ni'n ennill y ddadl, a bydd hi'n ddadl eitha rhwydd i'w phrofi mewn gwirionedd. Cyn hynna i gyd, wrth gwrs, mae'r etholiadau lleol yn mynd i ddod, ac cyn fydd yna unrhyw newid o ran gwneud un statudol i gael cydraddoldeb. Felly mae rhaid i ni annog yn does, ac mae rhaid i ni fynd ati o ddifri dros yr wythnosau'r misoedd nesaf yma i annog yn cyd bleidwyr, i feddwl o ddifri am ddewis menywod a llawer iawn mwy o fenywod fel ymgeiswyr ar gyfer y gwahanol gynghorau. Delydd pam bod hi mor bwysig i ni fynd ar ôl hyn ar lawr gwlad, ar y lefel cyngor cymuned, cyngor tre, cyngor sir. Mae'r ry'n mor bwysig yn dydy i ni fod yn annog menywod i fynd i fewn i'r wleidyddiaeth ar y lefel yna hefyd. Ydy siŵr am union yr un resymau beth ni wedi bod yn trafod o ran Senedd Cymru hefyd, oherwydd mae angen i'r bobl, i'r populous cael eu hadlewyrchu yn y deddfwrfa, oherwydd mae'r penderfyniadau sy'n cael eu gwneud sydd yn effeithio ar fywydau bob dydd, bob un ohonyn ni. Mae angen menywod yna wrth wneud y penderfyniadau, ond hefyd mae angen i fenywod fod yn weladwy yn wneud y penderfyniadau hynny. So mae fe yn cyfoethogi y penderfyniadau sy'n ni'n dweud. Mae fe'n golygu bod nhw'n lot fwy nuanced a bod nhw'n cymryd mewn i ystyriaethau y gwahanol. Dyn ni gyd wedi bod yn trafod o ran
gofal a phob dim o bethau fel ni. Ond hefyd fi'n meddwl mae fe'n bwysig I blant ifanc, I fechgyn ac I ferched ifanc I allu gweld, fel oedd Sioned yn sôn am y normaleiddio yma, I weld yn eu cynghorau cymuned nhw, y bobl sydd o gwmpas yn nid jyst yn gwneud penderfyniadau, ond sydd yn helpu pobl sydd yn gallu arwain y ffordd, fod un mor normal I fenywod wneud hynna, a byddwn ni ond yn cyrraedd sefyllfa lle dyn ni wedi cael rhyw fath o gyfartaledd go iawn, pan dyn ni ddim yn gorfod cael trafodaethau fel hyn, sydd mor ddefnyddio bod ni'n cael wrth gwrs, a mae'n rhaid ni'n gwneud mwy o bethau fel hyn, ond dim ond pan bydde fe ddim yn rhywbeth notable, fod menywod mewn rôl blaenllaw, a mae Elen yn iawn wrth gwrs, dyn ni wedi cyrraedd mor bell o blaen, dyn ni wedi cyflawni cymaint, ond dyn ni ddim wedi cyflawni cymaint mwyn dim ond cyflawni hyn. Mae'n rhaid I ni fynd ymhellach nes fod dim angen I ni gael y trafodaethau achos bydd e'n rhywbeth hollol normal a disgwyliedig I blant pa bynnag rhyw ydyn nhw I weld, mae yna pobl fel fi, fi'n gweld pobl fel fi, mae hynna'n rhywbeth hollol normal I fi wneud hefyd. A Sioned, ym Plaid Cymru mae y merched yma I fod, ynde? Yr ymgeiswyr mae da ni yn annog rwan I sefyll yn ei cynghora ac ar lawr gwlad. Ond yn enw Plaid Cymru, pam bod hynny'n mor bwysig? Wel, dwi'n meddwl bod menwod falle yn fwy na dynion mae cyfredinoli yn byth peryglus o iawn wrth gwrs, ond dyn ni yn poeni am ein cymuned yn draddodiadol, I ni'n rhan greiddiol o'n cymunedau ni, felly yn enwedig falle yn y fath o gymunedau sydd gyda ni yng Nghymru. Chimod yr hen ystrydeb nawr fan Gymraeg, ond mae yna rhyw fath o wirionedd ynddo fe hefyd, achos ni sy'n cynnal gweuad y gymdeithas a'r gymuned yn aml iawn a wedi gwneud yn hanesyddol a fyddwn ni'n dadle yn dal I wneud. Chi'n bod o'n rhan o nifer o grwpiau cymunedol fan hyn yng Nghwm Tawe a menwod sy'n ei harwain nhw o'r rhai sy'n glanhau cwpawn y mynyddoedd o'r sbwriel i'r rhai sy'n gwneud yn siŵr bod yna ddosbarthiadau nos ymlaen yn y ganolfan gelfyddydau. Chi'n bod mae menwod yn gwneud y fath yna o waith gwirfoddol, y papur bro, y fenter iaith, y ffeiriau cymunedol sy'n digwydd. I ni'n drefnwyr. A dwi'n meddwl felly, chi'n bod, mae hynny yn greiddiol wrth gwrs I weledigaeth Plaid Cymru yn diwe Cymru fel y cymuned o gymunedau. Felly mae'n hollol naturiol dwi'n meddwl I fenwod bod yn rhan o Plaid Cymru ac yn wneud yn siŵr bod y Gymru yna, beth sydd wrth raidd weledigaeth Plaid Cymru wrth gwrs yw creu Gymru deg a Chymru lywyrchus a dwi'n meddwl fydde pob menyw yn deall ei rôl hi yn y prosiect yna. Ac os oes fenywod sydd yn gwrando efo diddordeb clywed mwy am ddod yn weithgar yn lleol neu efo diddordeb bod yn ymgeisydd yn enw Plaid Cymru ar gyfer I cyngor lleol, ewch I wefan Plaid Cymru ac ewch I plaid.cymru blaensaeth 2022 a gowch I fwy o wybodaeth yn fanno. Mae'n amser ni'n prysur ddod I ben ferched, ond cyn I ni ffarwelio, o'n I eisiau gofyn I chi I gloi sôn am eich arwresa benywaidd chi. Ac walla di ofyn I bob un yn eich tro I sôn am dair menyw sydd wedi creu argraff arna chi mewn unrhyw ffordd, a na ni ddechrau efo Elin Jones. Dwy ohonyn nhw o'n I ddim yn eu hadnabod nhw, ond dwi yn gynyddol dod i'w hadnabod nhw drwy ymchwilio rhyw gymaint yn fwy mewn iddyn nhw. Yr cyntaf rheini yw Crynogwen, ymgyrchydd diflino ag arloesol dros faterion ag hawliau menywod yn y diwedd yr bedwaredd ganrif ar 15 ac wedi cyflawni gymaint mwy nag oedd unrhyw fenyw bron yn ei chymdeithas yn medru cyflawni ar y pryd hynny ac I ni angen cofio Crynogwen yng Ngheredigion.
Yn ail, dwi wrthi yn sgrifennu darn ar gyfer y bywgraffiadur ar fenyw oedd yn gynghorydd yng Ngheredigion ar gyngor Sir Dyfed yn y 70au hyd yr 80au. Mary James Llangeitho, fe oedd hi yn fenyw oedd yn y byd darlledu ag adloniant hefyd a rhedeg busnes lleol yn Llangeitho, ond hefyd wedi hethol yn enw Plaid Cymru yn y 70au i gyngor Sir Dyfed oedd yn llawn dynion o'r Blaid Lafur yn benna, ac mae be wynebodd hi mewn gwleidyddiaeth ar lawr cyngor Sir Dyfed, oedd bron o fod yn anhygol o heriol ag anodd, ag yn ceisio gwneud hynny drwy ddefnyddio'r Gymraeg pan oedd y Gymraeg ddim fod cael ei ddefnyddio o gwbl mewn gwleidyddiaeth ac mewn byd cyhoeddus. Ac mae edrych mewn i fenyw fel yna oedd yn gwneud beth dwi'n drial wneud hefyd, ond gwneud mewn amodau mor wahanol i'n rhai. Mae rhywun fel yna wrth gwrs yn atgoffa rwy'n taw ar ysgwyddau rwy'n fel Mary James Llangeitho, dwi yn sefyll a nifer fawr o fenwod eraill yng Ngheredigion. Ac wedyn dwi'n mynd i ddewis un o'n nghyfoedion ni yn y byd gwleidyddol, sef Jocelyn Davies, bellach ddim yn aelod o'r Senedd, ond fe fuodd hi yn gyfrannydd mor bwysig i lwyddiant Plaid Cymru yn y Senedd yn yr 4 tymor, neu 3 tymor, 4 tymor cyntaf. Ac rhywun, unwaith eto falle bydd hanes yn anffodus ddim yn ei chofio hi, achos dyw rhywun fel Jocelyn Davies ddim yn chwilio am sylw cyhoeddus, ddim yn mynd i sgrennu siŵr o fod i sôn am ei dyddiadur neu sgwennu llyfr am ei hunan, ond fe rydw i a nifer o bobl yn gwybod pa mor enfawr oedd ei chyfraniad hi at lwyddiant Llywodraeth Cymru ni'n, ond at lwyddiant Plaid Cymru fel grŵp gwleidyddol yn blynyddoedd cynnar y Senedd yma. Ardderchog, a dwi'n cofio Mary James Llangeitho'n dda iawn, o'n un o hebydd, ciw o hebydd i'r BBC yn Aberystwyth am rei blynyddoedd yn y 70au a'r 80au, ac dwi'n cofio hi a'i chyfraniadau grymus i bob tro ac yn barod iawn i wneud cyfweliadau hefyd efo merch ifanc oedd ddim wir yn gwybod beth i wneud hanner yr amser, dwi'n meddwl. Gai sôn am y tair sgen i dan sylw a cynghorydd sir arall, y cynghorydd Pat Larson o Benis ar Wein, fe rei o'ch chi'n i adnabod hi, mi oedd hi yn gynghorydd sir yn ferch ifanc, oedd hi yn athrawes, oedd hi'n magu plant, ac yn gwneud y cwbl gydag urddas, ac mi weithiodd yn galad iawn dros y Gymraeg a dros i hardal ar gyngor Sir Gwynedd, felly mae Pat yn dipyn o arwres gen i. AR-LEIN Beasley, yr ymgyrchydd iaith, nath arberthu cymaint ac cymryd rhan yn y gweithredu uniongyrchol cyntaf o'i fath dros y Gymraeg, dwi'n credu, drwy wrthod a thalu trethi. A rywun hollol wahanol fel y trydydd un, Nancy Pelosi, llefarydd yn Tŷ'r Cynrychiolwyr a'r unig ddynas i fod yn llefarydd y tŷ yn yr Unol Daleithiau. A gath hi i geni yn 1940, sydd yn gwneud hi dipyn yn hyn na fi, ac mae hi dal wrthi ac yn dal yn eithriadol o effeithiol yn y ffordd mae hi yn mynd o'i chwmpas hi ac yn edrych yn glamorous iawn bob tro hefyd. Delyth neu Sioned, pwy sy'n mynd gyntaf? Wel, y tair i fi bydde Emily Wilding Davison, so oedd hi'n suffragette ac o'n i wedi mynd i'r un coleg â hi, a fi wedi teimlo rhyw gysylltu gyda hi hefyd achos o'n i wedi mynd i weithio yn San Steffan, lle yn 1911 oedd hi wedi cuddio mewn cwpwrdd yn Hir Cyffredin yn noson cyn oedd y census yn cael ei chyfri, fel oedd hi'n gallu dweud fod na fenyw yn Hir Cyffredin. A 2 flynedd yn ddiweddarach oedd hi wedi marw oherwydd oedd hi, wel, naill oedd hi wedi
taflu ei hunain o flaen ceffyl y brenin, neu oedd e'n ddamwain ond beth bynnag mae wedi dod yn ferthyr dros yr achos. So'n sicr, Emily, i fi hefyd Jacinda Ardern, mae Siarad wedi sôn am Jacinda yn barod, fi'n meddwl mae hi wedi dangos fod caredigrwydd yn gallu bod yn rhywbeth radical, a dyw e ddim yn rhywbeth soft neu rhywbeth fel yna, mae'n rhywbeth sydd y fath o beth mae rhywun yn gallu arwain ynddo fe. A i ddewis un arall sydd wedi bod yn y Senedd gyda fi, swn i'n dweud Leanne Wood, menyw gyda acen o'r cymoedd, oedd yn dangos bod chi ddim yn gorfod bod yn... Mae unrhyw fenyw gyda unrhyw gefndir gyda pethau cyfoethog i ddweud i gyfoethogi ein Senedd ni. Wel, i chi wedi dwyn pawb. Ond mae gen i ychydig ar ôl, so byddai aros yn yr Unol Daleithiau o ran AOC, Alexandra Ocasio-Cortez yn arwres anhygoel i fi. Mae hi'n hynod o glamorous hefyd, ond yn fwy na hynny, mae hi just tan yn ei bol, ddim yn cymryd unrhyw nonsens, wedi sefyll yn erbyn rhywun ar gyfer yr enwebiad democratiaid oedd wedi bod yna ers degawdau, dyn oedd â chysylltiadau ac arian, a dyna hi yn rhywun oedd yn gweini byrddau ac yn dod o deulu dosbarth gweithiol a just wedi dangos yn disglair pob tro mae'n siarad, felly wrth fy modd gyda hi. Mae Delyth wedi siarad am Leanne Wood, dwi wedi siarad am Leanne. Wel, person arall dwi'n edmygu'n fawr, un o'n cyfoedion ni, a bron a bod wedi dod i'r Senedd tro hyn, ond gobeithio tro nesaf, yw Carrie Harper, cynghorydd sir yn Wrexham. Mae hi'n ymgyrchydd arbennig, mae hi'n fenyw gref, eto yn dod o ddosbarth gweithiol ac yn cynrychioli ei chymuned hi yn Wrexham. Felly dwi'n gwybod bod yna gyrfa gwleidyddol disglair o flaen Carrie. Achos chi wedi dwyn pawb arall, dwi'n mynd i weid Mam Gu. Achos oedd Mam Gu yn perthyn i'r Blaid Lafur fel nifer o'n cyndeidiau ni oedd yn dod o'r cymoedd. Ond oedd hi'n rhywun oedd wedi gorfod rhoi gorau i'w haddysg. Oedd hi wedi cael ysgoloriaeth fyny i'r ysgol ramadeg, oedd rhaid iddi adael yn gynnar oherwydd tlodi, ddim yn cael mynd i'r coleg, ond nath hi magu ei theulu hi oedd i gredu un peth yn yr iaith. Mae'n gyn nath agor yr ysgol feithrin gyntaf yng Nghymru, oedd yn gwybod bod yr iaith yn bwysig a bod cadw'r hunaniaeth yna yn bwysig o ran yr holl gymuned, ond hefyd jyst yn ymladd am hawliau ac yn helpu pobl yn y stryd pan oedd angen ysgrifennu llythyr at gyngor sir neu at yr heddlu neu at unrhyw awdurdod yn y pyllau glo, oedd Mam Gu yn estyn llaw. A mae hi di ysbrydoli fi o ran bod yn eiriol dros bobl, achos dwi'n meddwl dyna'r un o'r pethau pwysica allwn ni fod yn y Senedd ac yn enwedig fel menwod, bod ni'n gallu estyn ein llais i bobl eraill sydd ddim yn ddigon hyderus neu ddim yn medru codi llais. Felly mae hi'n arwres i fi. Diolch yn fawr iawn a diolch i'r dair ohonoch chi am eich cyfraniadau, am fysbrydoli yn sicr. Ac mae'n braf bod yn rhan o'r tîm cry yma sgynnon ni yn y Senedd. Mae jyst yn biti bod Heledd ddim efo ni heno yma fel y bumed un. Os da ni wedi tanio'ch diddordeb chi a gobeithio'n bod ni, plis ewch i'r wefan, yna i atgoffa chi eto Plaid.Cymru /2022. Dim pwysa na chi wneud dim byd, ond efallai llenwi'r ffurflen sydd yna ac nodi diddordeb a bod chi eisiau clywed mwy ac mi ddewn ni nôl ato chi. Ond am y tro, daliwch ati ac diolch yn fawr iawn i pawb a diolch i'r dair ohonoch chi am helpu fi yn y sesiwn arbennig rhithiol yma yn yr Eisteddfod AmGen a gobeithio gweld pawb flwyddyn nesaf wrth gwrs. Hwyl fawr.